marhite-hite goarni dia bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di perbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amin. Idama hatop do auro, tiyo ma nadiho nuaeng, asa una ngadong na mabuat tu palmi, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di banumagidjang, na madok menguliate do hami tuho, ala di baboto hokko tu hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho salpu sogot langit dohot tano, alay na hoddo anggo hatam rodi saliling-liling na, aku ni iko patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi, saya si maroham di hami, pahot mahami rohanami marhaporsiaw di hatam marhite-hite tod di perbadia, padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roga hami paimahok ko jala asa dapot hami hanguluan na sorasuda. Amin. Sadarion ima nanienet sian dua raja-raja bidu 10 pitu ayat na pasapuluh toluhon songroma didok pola marpa nidangion muse Jehovah di Israel doho di Juda marhite sian pamangan ni saluhut akka panurirangna dohot saluhut jolma parpangukapon madok tunasida baubahamu marohamuna siad dalan muna akan arwai jadadoti hamu akka tonakku dohot aturaku hobar tu sadok pati naung hobatikon tuaka opumuna jalan naung hutongosot tu hamu marhite sian akka naposokku ima akka panurirang ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tu adopan di bata lahu mangulahon na hobar tu pati nai ali Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulahon na hubarah tu batik mi. Amin. Si pa
malopoti madusata doa-doa di bata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata para gogo na suhatu dosan. Sito panasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami. Aka nahula hami marhite sian pangalasian nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakation nami na soture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai na tersol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ale di bata nami. Perdenggam bahasa jala parasi roha doho. Ala ani anak haholongan di roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadi atau roha nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadion. Gabi sahat hami Tuhan ngoluan na sora sudah. Napi na berbaga-bagam. Diaka na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songnodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan aloja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma'augaku tuhamu. Guru hok kamu masianau. Aina labot doau jalan aserep marroha. Asa dapo tanah sorangat to dimuna. Ay labot doau gaku. Jalan naing dohot na hupar sahaton asanga pemadi di bata na digijang. Epistelo di Bingkuta Sadarion Ima nadienet sian pesalmen 72 mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 sia marsika soreng mahita mat jahasa. Raja Bolon ni hadameon sian si Salomo ale di bata sepasahat ma akka panguhummu tu rajai jala hati gorammu tu anak ni rajai. Asamar parbuehon hadameon akka dolok di bangsoi jala maruli hati goran akka robian.
Sai homa dihabiari halak saleling adong mataniari, jala saleling tarida bulan marsudut-sudut. Martunasi madiaka arinai partigori, jala manibuk-nibuk hadameon rodi naso adong be bulan. Ikon marsoba di jolona akka pangisi ni haholonganna, jala dilatan ni akka musuna orbuk. Jala sobaun ni sude raja ibana, luhut do akka parabegu mangoloi ibana. Oloanna do na met dohot na pugus, jala paluonna do akka todini akka na pugus. Sai mangolu do ibana jala lehononna tu ibana sere sian seba, jala tangyak kononna do ibana toktong, pasu-pasu onna do ibana ganupari. Sahot magwarnai rodi saliling lilingna, saimua mabaritana saliling adong mata ni hari, asa maruli pasu-pasu na sida di bagasan ibana, luhut akka parbegu mertuahon ibana. Rapi tamajahasa, pinuji madohot gorni hamuliaon nai rodi saliling lilingna, jalagok hasangaponna maliat portibion. Amen, amen. Ido sahatna mertua doakan tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amen. Pinasa matu kor inarabu.
Mari di Mahita. Tidakon maha persiaw tai songna hina tindakon di dongata saha persiaw di sadok pertibion rap mahita madok au persia di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au persia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imanan di tubuhon di si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang natua tubanua toru dun gitanom namulak mangolu di ari patuluhon namanaik tu surgo lahu huntul tu siamon di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosa ni disiba ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi perbadia jaladong sada huria na badia huria hatau pani halak Kristen akka na badia dohot di sasani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot di daging ni halak naung mate dohot di ngaluan na suara sudah amin. Dia mo amanami nanami dot yanakon namin na pasabulong di bagasan guar ni anak ta Tuhan Yesus Kristus tuat tai tabagi majulo tikting na masa di huriata di Minggu 7 Desember 2025 ima minggu paduahon Advent paduahon do topik paubahamuma rohamuna ainung ngasonggop harajaon banua gijang tikting parjulo pos pelayanan Tabanan dot pos pelayanan Singaraja mardala dot denggan dia karuas nanaeng madohoti permingguan di dua pos peli Bima menghubungi amang calon padita si Tohang dot koordinator Zending amang situa M Simatupang na paduahon dana nasorang nunga di basa-basaon sa dana bawa di tonga-tonga keluarga amang Richard Benjamin Sihobbing inang NS Gusti Ayu Inten Meliani Boru Lumban Tobing na di hari Minggu tanggal 30 November 2025
Imasian alamat Gunung Jalan Gunung Seraya 2A nomor 20 Sia, Tegal Harum, Denpasar Barat. Ruas sektor Saplusada, Hipasdo Dadanaki, Sok Songone di Natorasna. Na patuluhon padidion na badia khusus di minggu sadarion di patupa huriatta do padidion na badia khusus tusada dana boru di keluarga Boris Valentino Samosir Inang Santi Legian Boru Sitorus. Ima ruas nasian sektor 10 tatangnya kema asa mardalan do dinggan padidion nabadiai. Namangihut padidion nabadia reguler, obar program ni Huriatta di akhir tahun 2025 on, Huriatta neng patupahon padidion nabadia reguler di hari Minggu nanengro tanggal 21 Desember 2025. Tuak karuas ni Huriatta, amang inang nang mabuan inakota, lau majalo padidion nabadiai, asa mendaftar ma tu sitok sektor tabi, manang langsung tu sekretariat ni Huriatta. Molo ruas naros yang luar HKBP Denpasar, boy ma mendaftar tu Huriatta, jala laos dibuan nasida ma surat pengantar sian Huria Nabi. Namangihut ujian tulisan do lisan peserta katehisasi. Sesuai dengan program gereja kita, peserta pelajar reguler katehisasi SIDI tahun 2025 akan melaksanakan ujian tulisan dan lisan pada hari Sabtu, tanggal 13 Desember 2025. Ujian akan dimulai pukul 10.00 WITA sampai dengan selesai, yang didampingi oleh seluruh orang tua. Tuhan memberkati kegiatan tersebut. Namangihut pertangyangan khusus tuaka ruas ama ina nama balu. Huriatta naing patupahon pertangyangan khusus tuaka ruas ama ina nama balu di hari Selasa tanggal 10 Desember 2025 masuk pukul 14.00 WITA. Inganan di Huriatta pinangidoma tu ruas ama ina nama balu asa Roma madohoti partangyangani songonima pina botohon. Namangihut dukungan dana Tuhuria HKBP Resort Bali. Di parminggot ta saderion patupau ni Huriatta ma papunguhon dana lau mendukung operasional Huria HKBP Resort Bali di parmingguan manugut Arian dot Borngin. Tapasahat mai tujulo amang inang dung sidung merdalan pilihan paduahon. Taparadi marohatta lau pasatoni sian ias ni rohatta. Namangihut jadwal kegiatan Natal ni Huriatta, buima tapamanat amang inang di tikting nong disagihon situa sektor tabi. Namangihut rapat dewan dan seksi untuk menyusun program kerja tahun 2026. Hobar tu jadwal rapot Huria di tahun 2026, udut tusi pinangidoma tu tolu dewan na adong di Huriatta, ima dewan kononia, dewan marturia, dewan diakonia, asa dipatupa ma parapotan lau menyusun laporan pelayanan tahun 2025, dohot mabain program kerja dan anggaran di tahun 2026, songonima pinabotohon. Nemangiyut jadwal latihan Natal yanak kota sekolah minggu. Tapamanat ma amang inang ditikting nong sagihon situa sektor tabi, laus pinangido ma tuhita akka natoras, asa tapabuama ma tusude yanak kota, asa Roma madohoti latiani dohot pesta Natali. Namangihut sumbangan bunga altar, ima bungarta sadiron sian keluarga NN, di minggu nanengro bui mata bereng ditikting nang adong di hitabi. Turuas nalaho pasahaton sumbangan bunga altari,
Boima menghubungi sekretariat Niuriata, Parjuluma molete godang tu nasida, napasahaton sumbangan bunga altari. Namangihut dukungan doa tu ruas na di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit, manang di bagas nasidabi. Na parjulo ima amang situa El Sibolon, inang nyonya Banjar Nahor boru Lumbang Gaul, dot inang nyonya MP si Hombing boru Tauruk, opung ni si Raja boru. Laporan parhepengon, Boima tapawanat ditikting nong adong dihitabi, molotung adong kesalahan penulisan, manang ringgit na dipasahat, tu riata, Boima dipasahat tu situa sektor ta, manang langsung tu sekretariat ni huriata. Napar pudima, ucapan ulang tahun, para haladu do ruas ni huriata, pasahaton selamat ulang tahun hatutubu, do dongan parsaripeon, tu sudi ruas na berulang tahun, sian tanggal pitu 1 tanggal 10 Desember 2025. Hata ni dibata nama kulingi hamu dienet sian biddu parjamita 10 sada ayat walu tung sura liput di tanah onjol mai mangulu denggando marlas niroha ibana di saluhut nei alemar ningot ibana huhut diak kaari haholomon aitung torop do akai luhut namasa sugut lau salpu doi. Songonima hatani dewata tuhamu saluhut na berulang tahun beliau tuat tama haipason las niroha dot gajang neumur. Songonima tikting namasa di huriata sadarion dot naneng tapamasa di minggu-minggu naneng ro di batama nama dongani hita saluhut na horas mak. Tabara di mai edita las tapasa ma piliata sada a do sada bi. Hamu
ditopong Yesus kasih roh Tuhanku arane mau menjagot rohaku oh Tuhan oh mengudi rohaku isi mau maringan sahoma oleh Tuhan Napuna Hadiri rohamu nanamu rohahi naururu Tuhamu na pasai hon rosahi rosihan ginjang roh manikit sidang olom dinasa hajong mahom naik buah hongarom pauli di bana aroha munabe alaina solomona pada masa sudah dalam ture lambung rohata ibrinata sahabna babalima Damainya jabatan na sumurung siyan salut na roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasang Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Huriani Tuhata nani holongan di bagasang Kristus Yesus Hadorang sohuta jaha hatanya jabatan nagabi ujahan di parmingguata di Advent na paduahonom adong masuk surat na sopola di jahahon manang di tikting di tonga-tonga ni huria idotona ni oputa ipurus HKBP taringot tuak kasude di pangido marhice surati adong 2 poin. Poin na parjolo ima toktong mahita makalason akka ulaon pesta hari hatutubu ni Tuhata Yesus manang marnatal di bagasan lasnya roha alay tong ma di bagasan rasa empati tuak kadongata na di bagasan pardangolon na di bagasan arsaknya roha na di bagasan parukilon ima di bona pasugid. Poin na paduahon mangido marhice surati asa toktong mahita bui mangurupi nasida tidak henti-hentinya natajagahon
Ima sotung adong bencana setelah bencana. Alanyak kana masa sega ladang, sega hauma, sega akaulaon, baka gudangna sokarijo be, alana di hutata, dang songod di inganat taod do be, 24 jam adong na buka toko manang pasar, anggo di inganan na hubasihiyam, onad do pe jisi, adong maonan hari Senin, adong hari Selasa, hari Rabu sampai tu hari Sabtu nai, maronam manasida, habis manonom, dung dapok hepeng ngotik, lau mamuse maronan, imai yalang laho, 3 hari, lau muse maronam. Jadi alani kondisi sonari, makana hok mata sarihon akadongatan na disam, marhiti akadukungan pribadi-pribadi, boido dihubungi akasintua sektor, pahami padita ng bendaharata rupani secara pribadi. Contoh adong naposo, amang adong apala satong akaling boras, buhado carana manaruhonon, bata papungo jo apala go sakaleng, tahubungi tu padita na disam, tahubungi situa disan, ala jo tutokke, silibong ningon kebitulat silibong toke sa boaha taruho jo tusan ningon ima kondisi sonari halai toktong madibagas sadatangiak kita lau marsiurupan karena orang Batak bukan orang yang cengeng halai sadani roha mahita dinalau mangadupi akana masa di tonga-tonga ni luakta tarumobi di hutatta bona pasogita tapanuliraya nasa pesonari mungkin sudah di angka 800 menuju molo namagoi dan terida berai di angka 1000 lebih korban rumah dan nagabi persoalan akan nasohona budget pegabidang mangan noang putus sudah jabatan siat dia dalan tu nasida HP hauma pe sega ay sungai dang adong bemago sungai gabi hau sudah di bagasa sungai jadi baima dalat tamat surupa pribadi lepas pribadi dihubungi bendahara parhalado situa sektorna manang tuhami buhat carata mangurupi nasida hurian itu hata ima songon surat pastoral sian opuye purusnya HKBP na baru masuk 2 sadari nale salpu. Nuain tajahama hatanya jabatan nagabi ujahan di mingguta di advent na paduahonom ima natar surat di evangelium ni si Mateus bidutolu ayat sada sahatu ayat 12 songonom mah didok jisi dungi di laun-laun nyari hehema si Johannes Padidi marjamita di halongonan Judea nin nama paubahamu marohamuna anung ngasonggop harajaon banwagid jangi ibanado na pinabuan ni panurirang Jesaya ujuna ni dokna suara ni na majaujaw di halongonan paturehamu madalan di Tuhani pahornop pamuma si dalanan nai ibulu ni udto do ulos ni si Johannes hulikuling do hohos na akasihapor do si tua ni loba do si panganon na dungi lau mapangisi ni Jerusalem manopo ibana songoni dohot sude halak Judea rodi salu akka na maringanan di labung ni Jordani jadi di paddidiho si Johannes manasida di aek Jordani dung di topo tibe dosa nasida alai dinani idana torok parise doho saduse manopo padidion nai nin nama
madok na sida, hamu anak ni uluk, ise do na mangajari hamu pasidikon rimas narusugod, parbuye hok kamu manatama, pabuanaw muba rohamuna, jala sotung jidok kamu di bagasa rohamuna, si Abraham do amanami, ay hudok ma tuhamu, terjadi hod debatado, anak ni si Abraham si anak kebetuan, anong nga pola ape, takke tudaling ni akkahau, ope, si tabaw ma nasahau nasomar parbuyohon na denggam, jala si dabuhonot do tuapi, yaau, ay do hujijihod tuhamu, mandok ko paubahoroha, alay adul gumogodo naro siyan pudikku, gari mabuas si patuna hurang tama do peaw, didion neido tuhamu toddi porbadia dohot api, di tangan na do purpuran payason nama pardigean na, papungon na do emena tu sopona, alay tutungon na do anggo hurak kami tuapi naso ramitop ido yanggo sahatna horasma dihita salhutna. Hurian itu hata na niolonga di bagasang Kristus Jesus masuk mahita nuaing tu advent na paduahon, manang advent na paduahon ni jiguari may dame. Buado hita mardame di topik ni mingguta sa darion, pauba hamu marohamuna, manang di bahasa Indonesia jido bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Halani huelek kami mahita tajalang majo siamuta habirangta maddo sabar joinang. Sabar jo. Pay majo. Om mahalak bata pitor curista dohamu. Tajalang ma siamun habirangta hu matado topik mingguon, boy di bahasa Indonesia, boy di bahasa Batak, narak marsipaingotan dohita dok koma bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Tajalang ma. Omma teh haduk ni lebung na tobat mahok ina HP sadanai ba oddo sahat tikina narohana teh bertobat mahok ina nakin beriban ala ido topik ni minggu tak nahita sama hita do nabui masih paingotan akar ruas ni huria nabui mapakulingi denggam ima topik ni minggu nakin songon nadido hatanya jabata bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Awala subui marsijalanga kita bertobat peang akasitua pe bertobat perak bertobat doh tadang holak kamu ai hatanya jabata tu sudi do bertobat manang paubahamu marohamuna ay nung ngasonggop harajao ni debata. Hurian itu hata na niolonga di bagasa Kristus Jesus na ari Sabtui, saya pamasu-masu siyan garijata, saya siyan konsistori, turun mau tutoru. Jupak kumaisi inang Bibel, doho inang padita siobing, doho padita siobing. Lagi makata itu sahala ama. Dakutaddah halaki pedang itaddah halaki amon. Hola turu na pitor itu duha laki au. Pitor niku kang. Roy nang Bibel, kisitu aja inna. Roh amang siombing. Amang pendeta, on inna. Udah kutada kang. Bayang aku
molongay pa tuduy ng Bibil do padita siobik na mangajak mangopi na mo narwaku. Hape Victor Rizal ang imana mau. Amang pendeta, saya mau bertobat. Ina, huberang tuwi ng Bibil do ang padita siobik ngay buat dalan nabi. Itadik ko sa tuwa salak na. Tas hubuat do be. Maksudnya apa Pak Niku? Oma, naparpudiom, narwa marminggu, ali terganggu doa terus. Bahasa niku, imada najolo bertapa doa di Gunung Kidul lina, beba. Wah naraku kan, so ada orang dalam di Gunung Kidul na udada. Itabay mo sian Gunung Kidul nako doa tu Gunung Kawi. Sian itu pantai selatan ina. Tas na hutiuk na kinga wawal be. Dak kutiuk be gawa boadol. Jadi maksudmu marfua do niku. Nga hola tu gunung imana lao martapa rupani. Nga kelas berak beon kan do. Bertobatan ope ba. Jihudok ma. Roma tu pikir aku. Roma ho hari Minggu pagi. Mula Minggu para di maroham. Martangiang hutangiak kopeho. Mula Minggu. Alai ipe catak manomorhu. Dang bui sehelio niku. Iko nadong do relasi. Jadi na adong do halak. Dang halak bata. Pitoroi mana yang bertubat. HP kelas berak songoni. Bah na hudok jisi. Dang boy jolma menobatkan jolma. Dang boy jolma paubaho jolma nasing. Ikot debata manang todine debatado na paubahon asal maadong di bagasa rohatai kemauan untuk berubah. So tung adong tapikiri aku bisa menobatkan dia, aku bisa merubah dia. Manangah apa jingolu tahun dang boy ta paubahita moloso debatado. Marhite to dina na toktong mangajari hita mangaleho gogo tu hita. Sudok tu ibana. Nanti komunikasi kita lebih lanjut. Ale nakin di sol di bangku coba manangi ako ni mana. Ala berusaha do ibana terus romar minggu ninna terganggu ibana. Dakuwoto terganggu ale labung na makatahatay dakusuku do benyam. Atina adong songoni kan semak kata tay labung na bega terganggu mana. Hurian itu hata i dotong nani odol hod dihita diturpu sadarion na didok si Johannes Padido do bertoba mau pauba maroham nung ngarobe harajaon ni debata kerajaan Tuhan sudah dekat. Ido na disuarahon marhite hata ni debata tuhita. Kita diminta untuk kembali ke jalan Tuhan pauba maroham. Bertobatlah. Molo tapi kiri mulai Januari sahat di Tikion masuk nama hita tu penghujung di tahun 2025 om. Sasitong na namadalani hari-hari ngoluton ise do tahena tapayu ihud debatado manang hagiuk tahi. Siapa yang kita ikuti, jalan mana yang kita jalani selama ini? Sotung do gawe taripu ngaji jalannya debata kita sudah di jalan yang benar. Ternyata kita semakin jauh dari apa yang Tuhan mau, dari apa yang Tuhan kehendaki. Dan holak kamu ati aupe. Sotung gawe adul do dalan nang pinani tuduni debata dangi hudalani ale perasaan au ngaji dalan natikos. Ido na ni suarahon marhite hata ni debata di turpu tadi tikiom. Didok si Johannes Padidi paubahamu marohamuna. Bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Ay namar pujion godang do jolma bertobat godang. Ale dung tartakuk do baru bertobat. Dang bertobat guarnai. Walaupun sama-sama basah. Satu tertangkap basah, satu dididi.
Tabereng, hola tatotot TV, hola tabereng kasus-kasus na terjadi, para kriminal, para pelaku kejahatan, hola tartaku di BAP polisi, elusna, sarupa dosude, entah setan mana yang merasuki aku, muba peau, bertobat peau ina, dung tartakup, aksura dan tartakupi, bertobat joi bana? Belum tentu. Alena pinangido hatani debatatu hita marhite turpukom, dangi dang pertobatan dung tartakup. Aleta paubah mahadiriota, kita merubah hidup kita. Apakah kita sudah terlalu jauh dari apa yang Tuhan inginkan, apa yang Tuhan rencanakan untuk kita hidupi dalam kehidupan kita ini? Hurian itu hata nani olongan di bagasa Kristus Yesus. Basa mahiko bertobat manang tapauba rohata. Ala dangolo bongot, dangolo tubuh Yesusi, molo so tau pauba rohatai. Sarupa tu analogi, molo tapajongjong sada jabu na bagak. Ngata pauli sada jabu macay bagak, tahiyas dope, pintu na sianom, atap na sianom, lantai na sian marmer, bagak matutu, gisen ni jabuom. Alay ala rutinitas, ala kesibukan, alanya kana nataulahon, ngasidung jabu alay dang taingani. Ho dopehita di jabu na leleng. Alay hola sega kulkas di jabu na lelengon, dang siya beson, tu jabu na barui mapamasuk ina. Sega muselamari, ujung na jabu na binayan na kindenggan, bagag, dang diingani, gabi inganan ni barang rongsokan. Ido tong sada analogi na boy hubain. So tungdo rohatay nang marnatalon siyan advensada dua. Siya dame masuk tu adventolu gaudete bersuka cita masuk advenopat ngataparadi rohatay tahiyas seindah-indahnya. Ternyata yang ada di hati kita masih barang rongsokan ahamai elak teal late hosom ni roha ho dopeadong dison dang tubuh jaladang olo debata tubuh tubagasa marhiti Yesus Kristus. Kita buang itu semua. Hati yang indah ini bukan untuk tempat rongsokan, benci, dendam, marah, sakit hati, doh akalan asing. Ini tempat dia bertahta. Yesus harus lahir di bagasan rohakon. Alani huba-huba mahadiriokku. Saya bertobat membuang itu dari kehidupan saya, sehingga dalam Advent ketiga penantian nanti, Advent yang keempat, sahat tu hari Natal, tutuma boi tubuh Yesus si paluai. Hurian itu hata nani olonga di bagasa Kristus Yesus, ido na diodol hotu hita. Dipangido hauba roha siya kita di minggu Advent padua honom bertobat, merubah hati. Hudok tu naposo, bagak do sifat tu namar lapu bagak do pohon Natal namar lapu bagak alay rohatay gula terus tuahay alani tapauba marohata. Bertobatlah dari hal-hal yang tidak baik yang Tuhan tidak kehendaki. Namangihu muse sonang paliliku arisa kamu setung tusak sangi rohamu napa namangihu muse alayon ala siaran ahado siaran langsung atar marhusip-pusip metate. Ayado adong video kumar jamita di zon, dang adong nasala. Hobar tu ajaran ni hakaristenon, hobar tu ajaran ni HKBP, hobar tu ajaran nasitong dang adong nasala. Alay alamar beday jol majibagasan, komentar, sohudadday. Adong si buhay ay si, mang komentar, adong si barani, marsi alo berbeday lagi si. HP video sampai
Memang dak kuboto, sensasi dora di halaki sampai 1 juta viewer. Berbeda halaki hapus. Gabi perbedaan video ini. Alanya kadang orang tidak bisa menerima yang benar. Nairipu dona pinikirannya dona sitong. Kalau mau bitaringo tu padidion, songot Johannes padidion, gabe odo godang dipahami aka gereja-gereja na somangatusi teologi, memahami padidion na badia tidak danak. HP siang mula na siang adong hakaristenon sahat tu 1530 sahat petusonari nga adong padijio tu dak dana. Siang mula ni karisteni pe padijio tu dak dana do. Ale Roma tahun 1530 marhite aliran ni si Zwingli Protestan di mana ale di Swiss. Tubuh masa ada gereja na margoar, gereja Anabaptis. Ana kembali. Baptis padidion. Berarti kembali di baptis. Ajaran oma di payuhut, ujung na lambar lang masape di tikyon. Gabi adong mapemahaman ni gereja. Dang dak dana si didion, ikon na magudang do. Toho molo teologi na berangkat siya teologi Johannes Padidi. Ale Padidion na dipahami gereja siya gereja mula na dangi amanat agung na pinasahat ni Tuhan Yesus lao mahamu tulia portibion didihamu masalu bangso ninna. Dang na siapa Gideon pertobatan Johannes alai siapa Joni debatado di siya mula ni si Abraham disunat. Jadi baptisan anak-anak yang dipahami oleh gereja mula-mula aliran Katolik, Ortodok, satu Protestan di HKBP di Tikion sian sunatido perjanjian Abraham dengan Tuhan diperbaharui dalam karena perjanjian lama doi masuk mahita tu pada baru. Dang sunak be ale didima alapat didion natahati dakon ima na mangajak masuk mabuam masuk Tuhan rajau ni debata na makatidakon dopat didioni semua anak-anak yang dibaptis dia ikut mati dalam kematian Kristus ale hehe doi mana muse di parhehe ni Kristus i dopat didion ale los gabiom ma teologi ni ka gereja na perpudion. Songo si dongak kunakin na hucarita mula ni husukku ni mana ngadididi ho niku nunga padidio dana doho niku langsung daong ngau mutulup lima dididi na idok maguar ni gereja nai molo so salah guar ni gereja ni gunung ahate o daong dang dolo tahe gereja ni lembah do ale dak pola hupatoruson lembah ahay guarna olo ale gabe debatable do sipata ale padita ni HKBP iko makatidak ko do buasa songoni padidion adong namagodang adong dakdana dari awal gereja mula-mula padidion dakdana do tasuku dongata Katolik tasuku dongata Ortodoks padidio tidak dana do na pinatubu-tubu nasida do ala diripu padidio ni hola sebatas pertobatan sampai adong maistilah baptis ulang HP padidio ni dang boy ikosada do padidio molo adong siya gereja nasing ni suku ngatar didio ni nunga dang tadidi bei molo ngatar di HKBP lau tu gereja Protestan nasing sudah dibaptis sudah HP Roma aliran na perpudion. Ngatar di ho sudah. Di mana di HKBP? Bah. Molo siya HKBP do dang cukup baptis celup. Ikut dirodam do ina. Taku ho to sogo ni rohana sida do HKBP ho. Molo siya gereja nasing dibaptis ulang. Ale boy hola di Sornopol. Songon Indomie,
Iban air panas na masa ya lakon isornop. Di si dia sinaga BP. Anggoni ko dirodam do ba. Bahasa yalak kamu gota ina. Pitura persoalan. Gabi pa di tu gota. Ayo do persoalan. Adong museo la alalau tu Jerusalem. Isod do Jesus di hamuna ina. Alani asasah pa di munai. Di maho museo jison ioloi museo. Hape so na persoalan ayat nai. Persoalan dalam nama siapa dia dibaptis. So tungdo gabi ado kita nalau tu Jerusalem. Ala di sodo Jesus di gabe asasahi be doho ibe di anggo songoni lanjut tok kamu tu Golgata isi do Jesus di silang ipat silak ko mamu sih contoh do ai do na perpujian ala sip gereja Protestan, gereja aliran-aliran yang apa yang dari ribuan tahun yang terus menjaga tradisi dan ajaran kekristenan dan mukapita anak-anak kan nggak tahu apa-apa masa dibaptis anak-anak kan bisa nggak tahu bertobat ina sona siani siap perjanjian si Abraham dodo de batas sunati masuk perjanjian baru dan sunat be ale baptis ala marhite api nama doho todi padidioni bayi tuan ni mahola baptis ulang. Mula sunat ulang adong nahulu. Kang adong ni. Hurian itu hata na nyolongan di bagasa Kristus Yesus. Odo ajaran-ajaran gereja na perpujian hati-hati kita. Sotong tauloi. Dibaptis ulang, dibaptis begini nina. Saya do padidion. Tungpe turpukom padidion Johannes padidi madidi nasida na bertobat doi alemolo padidion ni hakaristenon imasian mandat manang amanat agung ni Tuhan Yesus Kristus lau mahamu tulia portibion didi hamu manasida ima marhite udutan ni perjanjian ni debata doho si Abraham diperbaharui mai marhite padidion na badia di tonga-tonga ni huria molo taringo tu metodena pakai perci pakai adom se dang urusatay so na pola hea hak padita ke BP mengalusi-alusi adong na di sornop po di son kau alasian ke BP doho baptisnya harus agak lama ina mo se ala nga pagudak kudo sa muna di HKBP ina buang jolma yang bertobat bukan orang yang mau menghakimi orang lain. Aku nggak bertobat tahu dulu hidupku hancur sekarang hidupku sudah baik anggoy mana do hancur do ina maka nanti kimajalang bertobat to ina ibol lang do nganay ra do hita paubah rohai ra do hita bertobat ate ido na diodolhon hatani debata ditik kita ditikyo di Advent yang kedua tapaubah rohatai bertobat kita. Molodong bertobat dohita totu mangalakahon ngoluta pehita di bagasalas ni roha akan hurang lubi saya dong doi nang gabi persoalan sila dongan na manari na daon unang gabi pitor muru babe no songok kami ka persuara na sumbangon ngaluja guru na do ina do pitor muru unang pulay muru kita itarujo on ikolatihan joho lebih aktif ina sae di huria pe unang pula mangalui salah hita loja go salata go dosata dang lau mangalui hasalau kita ku tengok tadi edak si anu antingnya panjang sebelah marhua memering yantik kita tu so
Loja mahita, mamerang maju pangi debatado hita sotong dor parmingguat ta sa lelengon, tarajumi akan naso marminggon, akajol manaso jelas, na belum bertobat, bahkan jangan-jangan kita yang berada dalam gedung gereja ini dari awal tahun hingga akhir tahun, soto kita do naso bertobati. Hati-hati. Alanya, hola masuk kita tu gereja, pitor mamuteni, bereng nih. Nah, adong nabudari, drama ni naposo, namantapan. Patuduon, HP mabuat tas halaki merek Prada, juta atason, ale palasti ni saksang dengan na sudah. Bertobatlah kita, berubah. Dan satu lagi, na maul di halak bata, molo di paingok dongan na, terhatok aci rohana. Ido mabain maul malohita. Sa sitong na songonaw, pay padoki donga, niku. Nyolo ang majo. Nanget-nanget to di ido paubahon. Dang boy hupangasaw pikiraku paubahon na dirioku, lamma paubahon halak. Dang boy gogoku hupangasaw paubahon dongaku, lamma tuaw. To dinya debatado na tapangido pa ubok kita. Tapauba ma. Molo anting ni do nga miina may. Sanggul nay ho na may. Babe non. Abi nay. Doho akalan nasing nay. Jadi masuk Advent ketiga. Anon. Gaudete minggu depan. Ima na marlapatan. Bersukacita mahita. Hola masuk kita tu gaudete Advent patuluhon. Buhita pe, pardo pahata pe, do akalan nasing pe. Nga libi, cerah. Ala THR nga cair tahe. Dangalani da. Ale ala bergaudete dohita, maras ni rohate. Yakit daw, molohita ka na tua-tua buabe no te. Bulan 12 ka songonya do upungi purus, hati-hati pengeluaran meningkat tajam. Makanya bulan 12 bahaya do, hati-hati. Makanya las roh aku tuinang. Tiki jisi pea marnatal si Isa si nomor 2 ngay tu horjas na cukup tu 5 tahun. Jadi tiki jisi pea marjas si Isa kon sampai 5 hari lopit. Jadi natari saja. Coba majo, boy dope 2 hari lopit naik. Nah masuk sahat tu SMP boy dope. Penghematan. Bersukacita mahita tu hari gaudete ate. Tu Advent patuluhon, 5 Advent osonari pertobatan. Molo-olo hita paubah rohata masuk mahita tu gaudete bersukacita. Molos jol mana soolo muba dang boy marasnya rohai. Berubahlah, siapa tahu paradigma cara berpikir kita, cara perspektif kita bahkan melihat orang selama ini, jangan-jangan kita dona salah. Sotung tarajumi halakan nasalah. Mari kita introspeksi diri, bukti melalui pertobatan kita dipanggil betul-betul untuk sama-sama bersukacita menyambut kelahiran juru selamat. Amin. Martangyak kita. Mauliate Tuhan dihatam na toktong mangajari hami asa ulo hami Tuhan sa luhut na paubaho rohanami anong nga songgo para jomo dingolo nami ajari hami Tuhan dang natuk kami paubahon diri nami molotung na mga sahon gugo ng pikiran manang hajol mon nami na asin rohamdo marhite todim na manugunugu hami sa luhut na dinalaw paubahon rohanami dinalaho bertobat menjalani kehidupan ini. Alani Tuhan di minggu Advent na paduahon hubuk kami maroha nami hupaubahami madiri nami manatap akalas ni roha tujulan niaryo
Maulyate didinggan ni basam na maghuduti parnguluan nami sahat di tikyom. Asabuy hami toktong marsipaingotan, hami sama hami parhalado ni huriam, hami sama hami ruas ni huriam, ganup sektor nang pe di tonga-tonga sa luhut na. Huriam do na paingoton asa dohot tami marhamu baon. Jalahami pelaku-pelaku perubahan itu. Asir roham Tuhan, martangnya kami di Cikyon, di Advent na paduhonon, mangilik kami, leom ma hamamalum, tua karuas ni huriam na di bagasa parsahiton, amang naposomi situasi bolon, inang opung Raja Buru, natongon di bagasa parsahiton asir roham. Leon hamamalum. Suang-suang ni ruas ni huriam na subuhi hugoray hami. Homa toktong na mga leon hamamalum tunasida. Asir roham Tuhan. Diaka ruas ni huriam na dibaga sa pergumulan. Homa toktong mga ramoti. Akaulaw program perayaan Natal salut na tahe di bulan 10 doon. Tuho mautong hupasat tami asago dame. Terlumobi dia ke ari-ari jinalau patupahom akka perayaan Natal. Martangia kami Tuhan tua kadongan nami di bona pasugit asir roham apuli nasida. Martangia kami ajari hami ruas ni huriam jala tuktuhi roado pikiran nami jinalau manarihon nasida. Otik sosadia buitung mangurupiki akka dongan nami di tonga-tonga ni bona pasugit nami. Pos roha nami Tuhan, ajaramu hami dinalao patuduhon holong nasyakoi. Mangasaho Kristus Yesus martangia kami todopamu nabadiai. Amen. Tapuji Tuhata marejahita tapasaha peliata.
mahita tu sakramen padidion na badia tu sahala anak doho sia tonga-tonga ni huriata tapuji tuata maredehita ayat 2 anon Roma natoras nama buat dadana si jijion tujolon. Ale amanami na di banwa gijang narodo hami tu jolo mabu anak kada danakon saya sima roham jalo ma ibana gabi anakommu pasu-pasu jala pargugoy ma ibana mangyahi ang ulwa sugot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamuak kadongan nama buan anak si Jijionom tangyo kamu mahatan ni Tuhan Yesus nama dok lau mahamu tulia portibionin nama doa kasisiana podai hamu masalu bangso jiji hamu manasida tu bagasa goar ni jebata ama dohot anak dohot toji porbadia ajari hamu manasida mangaradoti salhut na hutonahoni tu hamu jalaingo ma saya donganok kudoganup ari rasi rasa ro aljal ni hasianganom manang isen na porsia dohot ni jiji dapotan hanguluan alay na so porsia ona sugut tangyo kamu mahata ni jebatana tersurat di evangelium ni si Markus adong nama buanak kadadana tu Tuhan Yesus asa jijama ala jipitsang akasisiani manama buani jadi dung ji ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma lo samu madadana kiro tuau unang orai hamuna sida dia kasih songoni do harajau ni jebata na tutudo na hudokono tuhamu manang isepe anggo sosongo dadanakon ibana majalo harajau ni jebata dang bongo ibana tusi dungi jihaul madadanaki dia peho matangan na tunasida mamasu-masu nasida atong hatidako kamu majolo hapor siotai au atong alusi hamu mana hata na husukunom dipangido hamu noaeng jijion akad danako tu bagasan ni nahinahapor siya muna alusna dipangido rohanami beha na ulo do hamu mamudaya na komunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata alusna na ulo do hami naulo do hamu masuru nasida tu gareja do parguruan ni Huria Protestan asa gabi ruas na mangolo nasida di Tuhan Yesus Kristus alus na naulo do hami atong tapasa maibana tu debata marhite-hite padidion na badia. Ale Berliana Audrey Violencia Samosir Udiji maho tu baga sagor ni jebata ama
do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni Toji Porbadia. Amen. Saya jiramuti Tuhan debata maho, diha bobongot mon. Tu bagasan harajaw ni debata, sa rodi saliling ni leleng na. Amen. Nah, mula mabot. Asa tapa ujung parmingguata, mareje mahita sian edena parpudi, hu rimahita salu na jongjong. Tangia koma pelia tamar tangiang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroro ni salu sileleo na dinggan dohot nasa ulibasa na maulitus hupasatami masia na nilihomi tuhami pelian nami tuho sajalo maiga biwap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pelianom pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang nyisileleo mituhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di Banua Gijang sa pinarbadia magoarmu, sa Roma harajomu, sa sao malomo ni roham di Banua Tongosong ni Banua Gijang, leo matuhami sa darion hangulua siya pari, sa madosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, na kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batamaho, di sodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amen.
matu Jesus saluhut nangoluki rohanang pabahenaku saluhut natikiki pasahat matu Jesus saluhut nadiriki pasahat matu Jesus saluhut nangoluki Pagyaku matang aku malalomonai Lakanang si majojaku mangihutong tuhaki pasahat matu Jesus saluhut nadiriki pasahat matu Jesus saluhut nangoluki Nang pamereng ni mataku madopakon Jesus soarani pamangaku mamuji gowarnai pasahat matu Jesus saluhut nadiriki pasahat matu Jesus saluhut nangoluki saluhut nangoluki saluhut